Adera Chiapaso Nada Beridare Cholongolo Bukeria Kwapea Polnei Cholong LC5 Amuchalat Meria Kolo Nitacha Untebe Erasino Kere Nada Tijena Nada Right Rebel Speaker of Parliament Anita Mong Walabe Nisida Itemo Kita Krono Kere Raidano Emuno Kanwa Penarengano Kolu Bukeria Kachuto Waitin Luke Renone Mutanga yangari district councillors Kide LC3 chairpersons no district Kokere Kide honorable members no town council atupitos anyara uno na anyara ta aspirika so anwalo stay shisha na ijauno no so council konyenwe po atiche pakimamije ni na nesera kosi alama Honorable Speaker, ejuko basinda he transport akoke apera koke anwanyu bonbelo setike tungano bukedia Alosit Aisisia yezi pora kol na dera na inera kanuka nitia ne obukedia e atakinta itogo ngono kere o balede la parana sirrenta jakaite de kanu I councillors and LC3 Kide district e wordo honorable Alosit for refresher course and then anyunde ponno enosotanda peta o parliament moine ne jaun tugana peta konyelo lo so de angare o kesitono hotel africana wani jume mong lo dere raban o kansulo lo bukedia etacha o balabe nepeta I councillors no councilo ke jakaise una luka apolo kicholongo LC3 so tamani tomona kanya pelweja bukedia nepekera apolo kidizu luka o mission o kuju kesira dauna sekun itirere yo a district is a councillor na kaise una luka irere yo keda bodo LC3 se tomona kanya pe keda town council siare councillors akaisare lo town lo councilor lo town lo bukedia keda ikansela sibu kongunga lo so Kampala e training le Kampala bora na ko ngai sumu to ngalo bukedia you to saka omisho eta se training ngon buni aitegara somne langiri no ina gogo kada aibe chokina na ra lo se tutu are to ngai penare to nga anwa so me joko Napolon la lolo era lo sti idolo bere Kampala alo sto parliament auto manapta emergency e ya na radio show ne piena amikam na rakiro nweya itosi e councilo e ponelo enerso council e ponelo enapiajo e da chekiro ke pone beto ye behaving akwape e leader kiangate mabe e yoge inkatunga amunore ngokesi ele pana tiso adolo de joko kede sisa na joka kunyali buleta nu yemuto no bukede etacha ite mama krokwa na tano Somono le mkotomo istilo bukedia kwape districta anyuna dumuna ngesida ya yokebon ido kotoma napetanu mamuda ene jeni nude beta itemitem kala eje ko Kampala David Wright opus TV East ko bukedia district